Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Udah mau tahun baru ini, gue masih jomblo aja. Malu sama kalender ini gua. Udah lu sama laki aja, Ing. Mau kagak lu? Buset dah, dikira gua hama kali. Oh mau, Ing. Kemarin sekalinya udah jadian, putus. Lah, emang apa, Ing? Kemarin malam kan waktu mati lampu, gue nembak cewek. Gue diterima dah tuh. Pas lampu hidup, gue diputusin. Lah, kok bisa, Ing? Cewek zaman sekarang mah, Ing, emang padang niat fisik. Walaupun jelek, hitam, buluk. Harusnya jangan begitu ya, Ing. Lu ngatain gua, Wer? Lah kagak, Ing. Ono anak kampung sebelah. Lah, ada cewek ono, Wer. Wah iya, Ing. Kayaknya si janda itu. So tau banget lu, Wer. Kayak dukun santet. Aham, aham. Sendirian aja, Neng. Iya, Bang. Ngomong-ngomong, udah punya pacar, Neng? Saya janda anak satu, Bang. Tuh, kan, Ing. Apa gua bilang? Kesukaan ini, Wer. Tak ada perawan, janda pun jadi. Neng kan janda nih, saya kan berjaka. Kira-kira mau nggak, Neng, nikah sama saya? Biarin dah, rugi-rugi dikit, Mak. Saya nggak apa-apa, Neng. Iya, lu rugi dikit. Lah, dia rugi banyak. Diem aja apa lu? Merusak rencana gue aja lu. Gimana, Neng, kira-kira? Gimana ya, Bang? Saya udah ada yang punya. Lah, siapa, Neng? Buset, lu ngapain gak gangguin cewek gue? Kagak boleh ngeliat yang bening-bening lu. Ayo, Neng, kita ke Hotel Puyuh. Ya ilah, gimana yang muda mau berkembang ini? Kalau yang tuan kagak mau ngalah, jomblo lagi aja ini gua. Sabar, Ing, masih ada gua. Najis banget gua.